Dah. Aku sih tahu nih. Udah hop, hop sampai situ hop. Nanti lah. Ambil baju aku dulu. Kalau dilihat ini ya kayak kemancian ya dulu ada. Iya sih. Di sana ditempatin buat duduk kayak orang lagi kolam mancing ya. Kayak pembuatan itu. Tapi kayaknya airnya seger nih. Seger ini airnya nih. Walaupun ini memang buatan, tapi memang kalau dilihat-lihat ini kalau kita mandi nih seger banget nih. Mantep kayaknya. Tuh, suasananya kayak gini guys. Suasananya. Aku seneng sama pulang kamu, mungkin kamu belum bisa foto. Bagus ya?